No i kolejna akcja ryba. Dziś jest ze mną następny mój najlepszy przyjaciel Rysiu. Ale jaką mam zapeczkę? Krasnala. Krasnala mam. Jesteśmy w stanie Michigan dzisiaj na St. Joseph River. No i płyniemy zaraz zobaczyć pod zaporę, czy coś się będzie działo. Pogoda na razie jako tako. Pogoda, deszcz, chmury. No na razie nie pada, to jest... No i kurwa, zaraz wpuszczamy łódkę do rzeki i smarujemy. No nic, próbujemy łowić. Jak na razie to intensywnie zaczepy. Rzeka nieznana. Troszeczkę taka dziwna. No i pierwsze co to awaria wyciągarki, coś się zepsuło. Ręcznie trzeba kotwicę opuszczać, no i próbujemy no. Ja akurat oczywiście o kopyto dwójeczka, biało-czarne i zobaczymy. Ciężko rozszyfrować tą rzekę. Tutaj z tego co widzę to większość ludzi... Nie, mówię do kamery, że większość ludzi na spławik i na ikrę łowi. Zanim opadnie kura guma na dno, to już jakaś cofka się robi, już zaraz zaczep jest i... No już która nawet nie czuje, gdzie ta guma idzie, czy do mnie z powrotem, czy nie. Prąd chyba do mnie zabrał całkiem. Zaraz sobie własną kotwicę złapię. No nie wiem, kurwa, rzucę tam jeszcze. Patrzę w tą płytką. Tam jest duże wypłycenie i obawiam się, że zaraz będzie zaczep. Nie wiem, czy to prąd ją zabiera, czy co, dosyć mocno ciągnie. Nie wiem, co się dzieje. Żyłka idzie w jedną, przynęta idzie w drugą. Nie wiem, co to było. Trudno wyczuć cokolwiek, kurwa. Rysiek przechył robi. Ryba. Mam rybę. Nie wiem co, ale coś mam, Rysiek. Weź podbierak. Steelhead. Ale daje. Czekaj, jak tu zaraz. Dawaj. Siedzi. Haha, mam rybę. Ale to jest trotka. Trout. Ale i jaja, to chyba nie wolno brać. Nie. Musisz zobaczyć na tym. A ty skubańcu jeden. Śliskie jak diabły, nie? Troć, ta. Trocz, to jest lektrosz. Nie wiadomo to kiedy tu wolno w Michigan brać, czy wolno. Weź telefon, zrób mi zdjęcie, Rysiu. Już. Ja ją wypuszczę i tak.
Szybciutko, szybciutko. Szybko, bo to tak człowiek naubierany to jest tak, no. Ale piękna. Mruga kamera? Mruga. Ryba wraca do wody. Poszła. Ty weź, jakbyś mógł tylko spod siedzenia, tam szmatka powinna być. Czekaj, muszę wypukać kulera. Ha, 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 pierwsza ryba jest. Połóż telefon, kurwa, żeby ci nie wpadł. Połóż go tutaj. Co ci dać rękę? Szmatka powinna być pod siedzeniem gdzieś tam. Jakiś ręcznik. Dzięki. Ha. Widać ją? Pokaż. Piękna to. O. Jaki ostry, jaka ostrość patrz. No. A wyjąłem kamerę dopiero teraz spod siedzenia, bo przestało padać. W tym czasie Rysiek pięknego steelheada złapał. A mogę wam go pokazać. Ryby są w wodzie. Tu jest sandacz i obok jest steelhead. Tak wyglądają. Obydwie ryby żyją. Później, jak będą sprzyjające warunki, trzeba zrobić zdjęcia i wypuścić. Świeża woda cały czas do rybek wpada. O. Także tak wyglądają ryby. Szkoda, że się nie udało nagrać akcji, no ale to trudno. Ale zimno. Wiatr, deszcz. Dobra, kamera na głowę. No i sprawa nie wygląda za ciekawie. Kolega Ryszard zmarzł jak kura kaczy Cooper. Rączka jedna, to już nie... A ja zmarłem i już szpik zaczyna z nosa lecieć. A bo ty jesteś szpikowaty. Koryto będziemy robić. Zaraz zobaczycie, kura, będzie jedzonko na ciepło. Okidoki, kucheneczka. To kurde, otwieraj. Łochlapało. To było dobrze. Jak mówiłem, walnąć się do... Na wyspę? No. Bergamuta chyba. Dobra, jedna poszła pucha. No ja to wybiorę. Tak, tak. Druga pucha. Tu nie ma co za bardzo wybierać. Od tej można. Dobra, wstawiam na gaza. Będzie jedzonko na ciepło zaraz. Tak jak zwykle. Czekaj, bo coś tu buja kuchenką. No już łódką też buja. Dobra, dawaj łychę, ja tu będę piekł. O, teraz będzie cieplutka. O, jak już bulgocze, fajnie tu w jednym miejscu. Ale to za szybko, bo tak to przypalisz. To co mam zrobić? No dobrze, dobrze jest, tylko mieszać. No widzisz, kura, krzyczysz na mnie, a ja tutaj mieszam i mieszam. Ty byś dał na siebie krzyczeć. No, O boj. patrz jak już blisko bojki jesteśmy w razie jakby co. Wiemy na bojkę. Starczy? Co? No czyś ty oszalał, no dopiero włożył i już. Starczy? No bo zaczyna bulgotać. Jak wulkan, kura, Etna. Zjemy i będziemy łowić dalej chyba. Ale kurna jest lipa, Rysiek. Z pogody, co? Wodą, bo tak to żeby było nawet. Całkiem dobrze z rybami jest. Przecież Nikt nie przewidywał, że w ogóle coś się uda. no, Goście byli na nocy, to oni wiesz. dokładnie inna Atmosfera jest. inna technika. No ale że zmarzli to była ich technika. No kurczę. Gdzie ty mi się z tym kura? Trzymaj to! Mierzę w betoniarce. Przesuwać. Zimne jest. Ciemne? Zimne. Zimne. Wiesz, na
Po zimno to się wydaje, że już jest... No. Trzymaj garczek na wszelki wypadek. Okej. Rafał jest dzisiaj kucharzem polowym. Wreszcie raz chociaż. No i przystępujemy do konsumpcji. Takiej szybkiej. Tak, to trzeba szybko chlebek. Bebek. Żeby nie wystygło. Ja to w gorczku będę miał, to będzie chwilę cieplej. No właśnie. A kurde, garczek gorący od spodu. A, smacznego. No już. Aleśmy przyłów z kotwicy zrobili. Pokaż, co tam się złapał. Podnieś mi krzesło, on mi zamknął. O, mówiłem, wędka. Tam jakaś kotwica jeszcze będzie. Patrz. Ha, kurna. Ja nagrywam to właśnie. Nie szło wyrwać kotwicy. Ty, kołowrotek jeszcze dobry. Nasmarujesz i będzie jak znalazł. Taką już, weź to, śmignij z powrotem do wody, Rysiek. Rzuć to i tyle. O, ktoś niech se łapie to później. Ale się umordował. Czekaj, bo nas tu ściągło trochę. Przesiądź się, chłopie, do przodu. O Jezu. Kurwa, przestawiamy się, próbujemy znaleźć jakieś lepsze miejsce. No, 2 kotwice i pół wędki. No. Tak, właśnie płynę. Tylko jak chcę wpłynąć, o, tu jest zagłębienie, żeby kotwica nas trzymała, ale się w tym prącie. Jakbyś tu zapuścił, Oni to... dobrze, jakbyś tu zapuścił, to by było dobrze. O, szła kotwa. Trzeba się poustawiać, jakoś chórka wodna, bo trzeba ryby zacząć łowić. Dobra, starczy, się zawiązuj. Będą nas tu trzymać dobrze. Już kombinujemy jak możemy, co Ryszard? No. Się umordowałeś tą kotwicą. No, bo... No ale chłopie, taką wędkę żeś wyrzucił. Jeszcze byś No. co odnowił i miałbyś na podlodówkę. Oj, będziemy zaraz chwytać ryby. Chyba. Tu tylnej nawet nie rzucaj. Co? Ja jedną będę miał. Nie, kotwicy mówię, nie tylnej. Nie, o tylną kotwicę mi chodziło. Kurczę, tutaj to ja mogłem... A, no nic. Dobra, zobaczymy co będzie. Rysiu stwierdził, że trzeba napić się kawki. Pogoda sprzyja do napicia się ciepłej kawki z amaretto. Oj, ja sobie tu popatrzę co się dzieje. Napij się i mi nalejesz, wiesz? O. Możemy tam podpłynąć, mówisz? Ole, ktoś szczupaka przyłożył? Tylko ty potem będziesz kotwicę wyciągał. A to złowisz jeszcze jakąś wędkę i wtedy będzie dobrze. Maciuś, dzwoń. Czekam na telefon od kolegi Maćka. Co, Rysiu, gorąco ci? Nie, bardzo nie. No to tu ładnie do kamery, kura, przedstaw się. Nazywam się Ryszard, jestem z Tarnowa. Łapię sandacze okazyjnie, a steelheady, kura, na akord. Tak. Fajna rzeka, widzicie, tą tamę otworzyli. Była zamknięta, jak tu przypłynęliśmy, ją otworzyli teraz. Jest bałagan. Jest bałagan, znikła wyspa za nami, woda się podniosła, fala się zrobiła, Ryba znikła. znikła i jesteśmy w czarnej dupie. Przepraszam za tą dupę, ale no taka prawda. Zaczepowe dno jest strasznie, co? Ale no jeszcze się nie poddajemy, jeszcze piłka jest w grze, wszystko się może zdarzyć. Przyszyj to sam. Listopada. Do 15 listopada. Dobra, nie będę truł Po gitary. 15 już będziemy wiedzieli, gdzie jest nasza reprezentacja. A, no to tak.
No to dokładnie. Okej, obczajmy jeszcze kurwa chyba jakieś inne miejsce, bo tutaj na razie Ikrę mamy, to najwyżej podjedziemy tam niżej, zrobimy tak jak tam. Tam ci staniemy chwilę i... Dokładnie. No co? Ale oni też na woblera łapali. No to woblera i się ikrę założy na ciężarek. No to dokładnie. A woblerów mamy do urywania. Ja dzisiaj 3 urwałem. 3 rapalki już popłynęły. Dobra, nie będę wam truł gitary, moi drodzy przyjaciele. Dynda, kopyto, dynda i na razie nic nie może wydyndać. Próbujemy tu jeszcze z Rysiem tak w dół rzeki. Stanęliśmy, lekkie takie zakole jest. Udało się zatrzymać łódkę kotwicą. No, ale coś to marnie wygląda, żeby coś tu chciało zagryźć. Rysiek planuje kurwa z woblera pocisnąć, a ja tu śmigam dalej gumką. Ja to cały czas nastawiony jestem na sandała. Rysiu, jak tam kurwa z tobą, co? Nie wiem jak. Przyjedzie 2 zielonych i chcą zawładnąć całą... Rzeką, dokładnie. Miejscowi całkiem innych przynęt używają na tej rzece. A tak to jest, jak się pojedzie w nowe miejsce. Dużo liści płynie. Oj, coś ich to słabo wygląda. Co? Mniejszym rządzie prawdopodobnie. W silniejszym? Mniejszym, nie widzisz, tutaj ciężarek duży, nie schodzi ci do dołu. Ja już trochę zmęczony jestem, Rysiu, a ty? Ta pogoda dzisiaj dała akurat po garach. Branie? No to nie ruszaj. Na policjanta nic nie chce zagryźć. Dobre zaczepowisko wrzuciłem. No nie ma. Niechybnie dzień chyli się ku końcowi. Zimno, szpik z nosa leci. Przeważnie deszcz padał cały dzień, za chwileczkę chyba znowu zacznie, bo coś pokropuje. Jeszcze pół godziny zacznie się ściemniać całkowicie. Kilka rybek padło, nie są to ogromne ilości, ale po prostu pogoda nas wymęczyła straszliwie. Ręce zmarznięte, buzia zmarznięta od wiatru. No i co? Widzimy się następnym razem. Może za tydzień. Może za tydzień. W Benders Park, dokładnie. Dobra, pozdrawiamy Was serdecznie z Michigan, Pure Michigan, z rzeki w Michigan. Tu jest dobra rzeka, to z jeziora Michigan przychodzą na tarłu, ale to jeszcze chyba za wcześnie, co? Za wcześnie chyba jest, tu przychodzą dosyć duże ilości ryb na tarłu, ale to by było widać po ludziach. Tutaj na brzegu, jak są ludzie z brzegu, to zamieniają się miejscami dosłownie. Brat z bratem, ojciec z synem. Nie ma gdzie... A zwłaszcza tam, gdzie wychodzi przy tamie. Tak, tak, przy tamie, dokładnie. Nie ma gdzie stanąć. Dobra. To by było na tyle. To by było na tyle. O, jak cię sypać się rak miskę. Do następnego razu. Cześć.